Mirjana Milinović, Vladislav Petković-Dis, Naši dani. Razvilo se crno vreme opadanja. Nabujao šljamni razvrati poroci. Podigo se truli zadah propadanja. Umrli su svi heroji i proroci. Progledale sve jazbine i kanali. Na visoko podigli se sutereni. Svi podmukli, svi prokleti i svi mali. Postali su danas naši suvereni. Pokradeni svi hramovi i ćivoti. Ismejane sve vrline i poštenje. Poniženi svi grobovi i životi. Uprljano i opelo i krštenje. Zakovana 5 vekovna zvona bune. Pobegao duh jedinstva i bog rata. Obesi smo sve praznike i tribune. Bojimo se od grehova i od blata. Od pandura stvorili smo velikaše. Dostojanstva podeliše idioti. Lopovi nam izgrađuju bogataše mračne duše. Nazvaše se patrioti. Svoju mudrost rastoči smo na izbore. Svoju hrabrost na podvale i obede. Budućnosti zatvori smo sve izvore, a poraze proglasi smo za pobede. Ostala nam još prašina na hartiji, ko jedina uspomena na džinove. Sad svu slavu pronađo smo u partiji, pir poruge dohvatio sve sinove. Pod sramotom živi naše pokolenje, ne čuju se ni protesti, ni jauci. Pod sramotom živi naše javno mnenje, naraštaj koji sišu ko pauci. Pomrčina pritisnula naše dane, ne vidi se jadna naša zemlja huda. Al kad požar poduhvati na sve strane, kuda ćemo od svetlosti i od suda? Pomrčina pritisnula naše dane.